ngati mkazi amene anakwatiwa kale. Boma palibe la nyuwani. Boma palibe la nyuwani. Manifesto amene analemba Abakiri Muluzi ndikunena ndine president wa udiazaji alibe mulandu. Manifesto a Abakiri Muluzi anali abwino aziko lino. Manifesto a Bingu anali abwino for this country. Manifesto a Joyce Banda abwino for this country. Manifesto a Sapita Mutharika professor abwino for this country. Manifesto a India Chirima anali abwino for this country. Manifesto a Chakwera anali abwino for this country. Kama funzo lumati chifuma chani simuenda munimbe ma manifesto onse chima fitanachi ndiku kama manifesto ma manifesto onse makalabu ino chima funa ndi chani anthu ogwira ntchito mboma ano ndi amene livuto. Anthu amene amagwira ntchito andalefe ndiogwira ntchito mboma ndi anthu amene tinolafika. Sitingana kuti ayi munthu wakumtandiloko wazayipisa mboma muno iya kugwira mmeneko. Ngati pali kusonya zala ndi ndani kodi amene tili mboma. Ndiye ine ndikona ndikuna kuti ena andifunsa manifesto yako ine naliti ngati manifesto yanga ndi masula kuno muno pena bache kuti anthu ayimve. Koma manifesto yanga yayikulu imene ayesa investe season na zambiri. Manifesto yanga zinthu zitatu. 1. Kumanga wonse akuba mboma. 2. Kuchosa wonse amene akula presa chito kuyenda mboma. 3. Kutamangisa onse asale akuno amene akutanzira kuba mboma. Timerezanso tita kukhala ndi manifesto abwino koma anthu ake ngati ali omwewo nothing will happen. Ndiye chimene ndikunena ine ndikunena kuti mumve napanga filimu yaka muzubanda azimayo akutoka mandipe pali chonja lili kuti lilipo. Ndinapanga filimu yaka muzu chifukwa chani ndinali ntawerenga zimene kamuzu amachita. Nditapita ku England nafufuza munthu amene amamuziwa kamuzuyo ndikumamfunsa amene amaganizira ndikuyamba kumvesesa waye kamuzu ukalapa mboma kuti wabandalama amakutani kumanga kutosera ntchito opanga zopusa asale amayi munoma uthamangisa. Ndikuti muzandikumbukira ngati nthekali ndi moyo tizafusana ndikakausiza ndi moyo muzanira kuti Michael usanakamba izi zitatu zimene anthu amazizemba zitatu: kumchosa ntchito anthu onse ononga, kumanga ndi kuthamangisa amene akuononga. Kodi ndi manifesto iti amene akupikisana nawo pa 16 September akuyenera kuwapasa anthu? Kodi ndi manifesto yanji imene amalawi akufunika? Kusiyapo kulonjezana zinthu zaboza, tiye ndinene za practical, zinthu zimene zikhoza kutheka. Zinthu zimene zikhoza kutheka. Ndikupaseni chitsanzo. Mu budget ya dziko pa chaka chimodzi imakhala ngati ya ulendo uno ndi 10 trillion. Budget ya 10 trillion. Ndiye ndifuna ndikupaseni chitsanzo kuti azisogoleri athu amene akutilamulira pano komanso apita kumbuyoko anali osatha ntchito komanso awalipo wandi osatha ntchito. Ndikupasani practical zinthu zomwe ndizotheka komano zimene iwo sanazipange. Mu dziko lathu la Malawi tikapena za budget kuti ma trillion ngati 10 trillion. Ndikuwuzeni abale anga, half trillion ikhoza kupanga zinthu zodabwisa kwambiri. Ndikupasani breakdown. Chimene mungaziwe ndichi, ndikupasani chitsanzo. Tcholo DC offices, new building imene inamangidwa imene munaiona imene lili. Yes, imene.
building manager inatenga around 7 billion Malawi kwacha. Only 7 billion Malawi kwacha. Anamangira chima 2-3 stories. Right? Building manager ndioti itakhala kuti district ina iliyonse akufunika akhale nayo. Ndiyo kuti Malawi watu asintha. Ntchito zapa DC zikhala zolemekezeka. Komanso ndi pati ya chitukuko. Ndiye ndikupase ni breakdown. Boma Malawi tili ndi maboma kwana 28. 28 times 7 billion kuti timange building ngati manager boma lililonse. Ndiye kuti tikugwiritsa ntchito 196 billion. Mwamva pene 196 billion. Ndiyo kuti ma building ngati amene achawo boma lililonse lili nawo. Mwachisanzo Lilongwe ilibe building yolongosoka. Monga Lilongwe. Yet kwa DC kucha. District council icha. Ikufunika building ngati jeli kutholo icha. Mwaona? Ndiyo kuti boma lililonse litakhala kuti lili ndi building ngati manager. Ndiyo kuti Malawi aononga 196 billion kukhala ndi building ngati imene likucholeja district iliyonse. Kuchoka hapo tikufunika zipatala zofana na building ngati ya Cholo district office ija ya Nyowanicha. Ndiyo kuti tikufunika boma lililonse likhale ndi zipatala za double stories chonchija ya chipatala chachikulu ngati building manager. Ndiyo kuti ngati tingayerekeze kuti mwina ndi 6 billion imene tingagwiritse ntchito chifukwa choti mwina chipatalacho mwina chikhoza osakula kwambiri ngati imene ichayo. Ndiyo kuti tingoyerekeza kuti tinene kuti ndiyofanana amount yake. Tigwiritse ntchito building yofanana size. Ndiye tionongaso 196 billion. Mwaona right? 196. Tikachoka hapo. Kodi boma lililonse litati terekeze tili ndi ma constituencies angati 193 constituencies amene tili nawo Malawi. Pa 193 constituencies tidati kuti constituency iliyonse tifuna tithese njala. Iyi ndi nkhani yoti tithese njala mu manifesto imene momo. Constituency ina iliyonse tipase ma tractor awiri. Tractor imodzi muyerekeze mtengo wake from $20,000. Right? Imene ndi tractor yabwino kwambiri. Right? $20,000. Ndiye mukayipanga masamu amene boma limasinthira ndalama pa 1,700. Olotati pa black market 4,000 tingotero. Ndiyo kuti ndalama imene tikhoza kuononga ifeyo ndi nangasi matractor awiri pa constituency ina iliyonse. Ndiyo kuti tifunika matractor kwana 386 tractors. Pa tractor imodzi $20,000 is around 34 million. Koma tikapita pa black market ndiyo kuti ndi 80 million. Pa 80 million tuipange times 386 tipeza 30.9 billion. 30.9 billion. Ndiyo kuti ndi ndalama yoti tikhoza kugula matractor kuti constituency ina iliyonse ikhale ndi matractor awiri. Tikuononga 30.9 billion. Ndiyo tikachoka hapo tikufunika balo amene tikhoza kumapangapo za ulimi umene wowo. Constituency iliyonse ikuyenera igule malo. Ndiyo tiyayike balo pa mtengo odula kwambiri fama madera ako muzi malo ndochipa. Kuti mukaononge inuyo 200 million. Ndiyo akhala malo akulu kwambiri. Ndiyo tiyerekeze kuti mwayika pa 400 million. Popeza li ena ziguda town ena kumuzi. Ndiyo average ndi 400 million. Kugula malo mukhoza kugwiritsa ntchito 58 billion. Constituency iliyonse yagula malo akulu kwambiri okwanira ma mega farm oti akhoza kudyetsa constituency imene yoyo. Mega farm yapa constituency yoti mukhoza kudyetsa constituency imene yoyo chaka chonse. Chifukwa mwapasa matractor awiri otazilimira pa constituency imeneyo. Ndiye malo acha mukhoza kuagula constituency ina iliyonse Malawi monse nkugulira kuagulira malo. Muononga ndalama zokwana 58 billion. Tikachoka hapo tikufunika mbewu, fertilizer, logistics ya antchito ndi zina zoterozo. Zomwe tikhoza kuononga maximum of 100 billion. Ndiyo kuti pamozi tikapatiza 58 plus 100 plus ndiyo tingoti roughly 170 billion to 200 billion. Ndiyo kuti ulimi uja ukutheka mafertilizer chanja chili chose chilipo.
pamene popo ndoti ulimi ucho watheka khala za madzi zapangidwa maoneti muipase 200 billion ndiye muphatikize izi 200 billion yogulira malo yogulira fertilizer ndi mbewu yolembera antchito plus china chilichonse chimene chingafunike kumaloko ku constituency kuma constituency onsewo ndiyoti mugwiritse ntchito 200 billion ndiye mukutenga 30 billion imene mukugwiritsa ntchito kugulira matractor komanso mukufunika tikaphatikiza izizi ndiye kuti tili ndi zipatala district ina iliyonse chipatala chachikulu kwambiri cha double stories changati building ya Kuthyolo district office ija ndiye kuti tikuononga 168 billion plus 196 billion tikaika pamodzi zonsezi tikupeza 600 billion zonsezi tazika pamodzi tikupanga ndalama zingati 600 billion ndiye ndiye muzizifunsa kuti nchifukwa chani boma la Malawi budget amatha kupanga yokwana ma trillion ngati 10 trillion ngamene zili pano koma tilibe zipatala zolongosoka mu district chifukwa chipatala changati chachikulu changati building ndi kunena ya Kuthyolo district ya DC ndiye kuti chikhala chipatala choti chizipanga service wina aliyense wa boma limene lolo opanda kumpanga referral kumapita ngati zipatala zazikulu ngati ku Queens kapena kuti ku Kamuzu maona pamene popo ndiye kuti boma lathu lili ndi zipatala zokufunika chifukwa apa mabilioni ndikuwanenawa ngati munganene kuti zipangizo zogwiritsa ntchito mu zipatalamo ndi mabilioni ochepa mwina mukhuzikikapo kuti mukagule zipangizo zogwiritsa ntchito mu zipatala za 20 billion ndi zipangizo zoti zomwe muli nazo ku Queens kuja mukhala nazo kuti ku zipatala zambiri za mu district maona pamene popo ndiye kuti ngati mwagwiritsa ntchito 600 billion to 1 trillion inuyo boma lililonse lili ndi chitukuko choti muli ndi district council yolongosoka komanso muli ndi chipatala cholongosoka pa bomapo komanso muli ndi ulimi umene ungathese njala mdziko oti constituency iliyonse ili ndi matractor awiri komanso mwayigulira once off malo oti azilimapo mkugulira atu once off mafeteleza mwagulira atu chaka chimene chocho pa 1 trillion yokha koma bwanji nanga tilibe. Thanks for watching Malawi.